O, mayap a gatpanapun keka, kapatad. Diyan keng kasagutan ning kekang kutang, kapatad. Kutang mu kaku, bakit ka pane malungkut? Metung aldo masaya ka. Kinabukasan, magbabo ing lungkut, nga mu, ala. Balu mu, kapatad, anya makanita ing panamdaman mu. Alwa-alwa ing lulub keng isip mu. Kutang mu, bakit e ka rin mipapatudtud? Uling aliwa-aliwa mu naman ing isipan mu, kapatad. Takut yan, ampo pang puru negatibo. Lako mu keng isip mu yan, lako, ilukas mu. Kapag yan, lako mu keng kaisipan mu yan, kapatad. Kung paano ka mimilik ketang dati mung pamanudtud. Mibalik ta, manyaman ing matudtud a manyaman, kapatad. Manyaman. Minsan pin bayu la matudtud reng aliwa. Share ku mu keka, kapatad. Makapyak la, pero makagising ing utak da. Pane mu positive ing isipan mu. Isipan me rin ing keng babo ing miglalang kekatamu, kapatad. Enjoy me mu. Nung maniwala ka ketang signs a makanini, laban mu. Pota pe lalung problema na ita mika problema, kapatad, isipan mu, anya ka mipapatudtud. Palub mu keng metung balubug, kapatad, kung nanu ing problema ngayan. Lako mu, palub mu keng metung balubug, palub mu ketang kabila. Keng dakal nang tau keti yatu, kapatad, aliwa mu ing lalabas makanyan. Dakal mu naman mamroblemang kalupa ta, kalupa mu. I-enjoy me mu, kapatad. Manyaman ing mabie keti yatu. Basta e me kakalingwan ing miglalang kekatamu. Kung maniwala ka ketang words a pains, ing ibig sabihin nita, kapatad, positive attitude. In negative situations. Apin ing ibig sabihin ning pains, kapatad. O, angga namu keni ing kanakung apayu, kapatad. Ing importante, sana pakiramdaman me ing advice ku ngeni keka. God bless pasibayu keka. Aliwa mu keka, dakal mu rin a taung manyad payu kaku. O. See you again namu kareng egana-ganang mangutang a katanungan kareng karelang kutang. God bless pu.